El voto silencioso que mi hermana guardó durante 20 años y que destruyó mi matrimonio. Pensé que mi matrimonio había fracasado por falta de amor al me. Equivoqué, fracasó por un silencio que mi hermana mantuvo durante 20 años, un silencio creado para protegerme, y que terminó destruyéndolo todo. Durante años creí que el silencio era una forma de amor. En mi familia, el silencio se servía como el café de la mañana, fuerte, caliente y necesario para empezar el día. Crecí en una casa de barrio, en una ciudad española, donde las persianas bajaban a la hora de la siesta y las verdades incómodas se guardaban como vajilla fina, solo para ocasiones especiales. Mi hermana mayor, Lucía, aprendió antes que nadie esa lección: a calar para proteger, callar para sostener, calor para no romper. Yo no sabía entonces que ese silencio era un voto que ella mantuvo durante 20 años, un voto que, al romperse, haría añicos mi matrimonio. Conocí a Daniel una tarde de otoño, en una plaza donde los niños corrían detrás de palomas y los abuelos discutían de fútbol. Me enamoré de su risa y de su manera de prometer el mundo sin parecer arrogante. Nos casamos con una boda sencilla, arroz en el pelo, abrazos largos y una foto familiar que hoy me cuesta mirar. En esa foto, Lucía sonríe con una serenidad extraña. Yo la interpreté como orgullo. Ahora sé que era resistencia. Nuestra vida juntos fue correcta. No perfecta, eso no existe, pero correcta. Trabajo, cenas improvisadas, vacaciones en la costa, domingos de paella con mis padres. Cuando llegaron las primeras grietas, las atribuimos al cansancio, a la rutina, a la crisis de los 40 que tanto se menciona en la sobremesa. Es normal, decían todos. Y yo quería creerlo. La verdad salió una noche de invierno, cuando la casa parecía demasiado grande y el frío se colaba por debajo de las puertas. Lucía me llamó y me pidió vernos. No en casa, en el bar de siempre, dijo, el de las mesas de mármol y las paredes llenas de fotos antiguas, donde el camarero conoce tu pedido antes de que lo digas. Lucía llegó con los ojos cansados y las manos temblorosas. No pidió vino, pidió agua. Ahí supe que algo no iba bien. Te debo una verdad, dijo, sin rodeos, y te la he debido durante 20 años. El tiempo se hizo espeso. Las palabras se arrastraban. Me contó que, antes de nuestra boda, Daniel había tenido una relación con alguien cercano a nosotros. No fue un desliz aislado. Fue una historia corta, sí, pero intensa. Y cuando ella lo supo, tomó una decisión que creyó noble en callar. Callar para no manchar el apellido, para no romper una boda ya anunciada, para no enfrentar a nuestros padres a un escándalo. Callar para protegerme, pensó. Callar para protegerlo. También, me juré que nunca lo diría, añadió. Pensé que el tiempo lo enterraría. Sentí como algo se rompía por dentro. No fue solo la traición de Daniel, fue el peso de 20 años de vida construida sobre una omisión. Me levanté, caminé sin rumbo por calles que conocía de memoria, y, por primera vez, no supe dónde estaba mi casa. La confrontación fue inevitable. Daniel no negó nada. Bajó la mirada, pidió perdón, habló de miedo y de cobardía. Dijo que había sido joven, que no supo cómo decirlo, que luego fue demasiado tarde. Las excusas caían al suelo como platos rotos. Yo no gritaba, yo me echaba. El matrimonio se desmoronó como un edificio viejo cuando le quitas la viga central. La confianza no se repara con palabras bonitas, ni con promesas tardías, se repara con verdad. Y la verdad había llegado cuando ya no había estructura que la sostuviera. Los meses siguientes fueron un desierto. Divorcio, mudanza, noches en vela. Mi madre lloraba en silencio, mi padre apretaba los labios, y Lucía cargaba con una culpa que ya no podía esconder. En España, donde la familia es refugio y frontera, el conflicto se volvió colectivo. Cada comida era una negociación, cada visita un equilibrio precario. Pero el dólar, aunque parezca infinito, se mueve, cambia de forma. Un día deja de doler como una herida abierta, y empieza a doler como un músculo que vuelve a usarse. Empecé terapia. Volví a caminar por las mañanas. Aprendí a cocinar para uno sin sentirme incompleta. Me permití estar triste, sin juzgarme. Y poco a poco, la rabia se transformó en claridad. Hablé con Lucía no para perdonarla de inmediato, eso también lleva tiempo, sino para entenderla. Me habló del miedo, del peso de ser la mayor, de las decisiones tomadas en nombre del honor cuando nadie te enseñó a elegirte. Comprendí que su silencio no fue maldad, fue una herencia. Y las herencias, a veces, hay que rechazarlas. También comprendí algo más duro. A mi matrimonio no se rompió solo por una traición pasada, sino por una cadena de silencios presentes. Yo también callé muchas veces. Yo también preferí la paz aparente a la verdad incómoda. El voto silencioso no fue solo de mi hermana, fue de todos nosotros. Con el tiempo,
Encontré una fuerza que no sabía que tenía, no la fuerza de empezar de cero como si nada, sino la de empezar distinto. Aprendí a poner límites, a hacer preguntas, a escuchar mis intuiciones. Aprendí que el amor no se sostiene con sacrificios secretos, sino con acuerdos claros. Hoy, cuando paso por la plaza donde conocí a Daniel, no siento odio, siento respeto por la mujer que fui y orgullo por la mujer que soy. He reconstruido mi vida con materiales más honestos en amigos que preguntan de verdad, rutinas que me cuidan, una relación conmigo misma basada en la lealtad. Lucía y yo seguimos caminando juntas, más despacio, con más palabras. El silencio ya no es un voto, es una elección consciente cuando el descanso lo pide, no cuando el miedo manda. Esta historia no es de destrucción, aunque lo parezca, es de revelación. A veces, lo que derrumba una vida es lo mismo que la libera. La verdad llega cuando puede, no cuando queremos. Y cuando llega, duele pero también abre. Mensaje de vida. El silencio puede parecer protección, pero a largo plazo es una jaula. La verdad no garantiza finales felices, pero sí comienzos honestos. Y solo desde la honestidad se construye una paz que no se rompe al primer temblor. Si hoy cargas con un secreto que te pesa, recuerda, callar no siempre es amar. A veces, amar es decirlo todo y hacerse cargo del después. Cuando el silencio aprende a hablar. El día después de contar la verdad no amaneció con respuestas. Amaneció con cansancio, con ese cansancio profundo que no se quita durmiendo, porque nace del alma cuando ha sostenido demasiado peso durante demasiado tiempo. Me desperté en el piso nuevo, pequeño, alquilado, con muebles heredados y plantas prestadas, y por primera vez no sentí urgencia. No había a quien demostrarle que estaba bien. No había que sostener ninguna imagen. Solo yo, el sonido lejano del tráfico y una libertad incómoda que todavía no sabía usar. Durante años pensé que el éxito era mantener todo unido. Matrimonio, familia, reputación. En España nos enseñan eso sin decirlo. No aguanta, no armes líos. La ropa sucia se lava en casa, pero nadie te explica el precio de aguantar demasiado. Nadie te dice que, a veces, lo que llamamos estabilidad es solo miedo bien organizado. Lucía empezó a venir los domingos. Al principio hablábamos poco. Compartíamos comida. Silencios distintos a los de antes. Ya no eran silencios cargados de secretos, sino de cuidado. Un silencio que respeta el proceso del otro. Aprendimos algo nuevo. No todo silencio es mentira, pero toda mentira necesita silencio para sobrevivir. Ella me confesó algo que nunca olvidaré. Pensé que si hablaba, te perdería, y al callar, igual te perdí. Ahí entendí una verdad brutal. A las decisiones tomadas desde el miedo nunca protegen a nadie, solo aplazan el daño. Yo también tuve que enfrentar mis propias ruinas. Descubrí cuánto de mi identidad estaba atada a ser la esposa de cuánto valor había delegado en la mirada de otro. Reconstruirme no fue inspirador ni bonito. Fue torpe. Hubo recaídas, mensajes no enviados, días en los que dudé de todo. Pero también hubo pequeñas victorias silenciosas. La primera risa sincera después del divorcio. La primera noche, sin ansiedad. El primer no dicho sin culpa. Entendí que crecer no siempre se siente como avanzar, a veces se siente como perder suelo, pero solo cuando el suelo desaparece, aprendes a caminar de verdad. Un año después, volví a esa misma plaza. Me senté sola, con un café demasiado caro y el sol de media tarde en la cara. Observé parejas, niños, vidas cruzándose sin saber nada unas de otras. Y por primera vez, no sentí envidia, sentí paz. No recuperé mi matrimonio, no recuperé la versión de mí que creía segura, pero gané algo más difícil y más valioso en coherencia. Mi vida ahora no es perfecta, pero es mía. No está construida sobre silencios heredados, sino sobre elecciones conscientes. Y ese fue mi verdadero éxito. La reconciliación que nadie aplaude. Hay reconciliaciones que no se anuncian, que no tienen testigos ni fotos. No hay abrazos largos ni frases memorables. Solo un momento íntimo en el que decides dejar de pelear contigo misma. Esa fue la más difícil. Durante mucho tiempo me pregunté en qué fallé. Repetía la historia una y otra vez, buscando el punto exacto donde todo se torció, como si encontrar ese instante pudiera devolverme algo. Pero la vida no funciona así. La culpa es una trampa, promete control, pero solo ofrece castigo. Empecé a entender que no era responsable de la traición, pero sí de lo que había permitido después. No por debilidad, sino por amor mal aprendido. En nuestra cultura, el amor muchas veces se confunde con resistencia. Aguantar se vuelve virtud. Callar, madurez y marcharse. Fracaso. Me costó aceptar que irme,
Fue un acto de valentía, que elegir la verdad por encima de la apariencia era romper un ciclo familiar, no romper una familia. Hubo un día clave, un día pequeño, aparentemente insignificante. Estaba en el mercado del barrio El de Sempre, con los mismos puestos y los mismos gritos. Una mujer mayor discutía el precio de los tomates con el frutero. Me hizo sonreír. Y de repente, sin aviso, pensé, estoy bien. No estaré bien. No quiero estar bien. Estoy bien. Ese pensamiento me asustó más que la tristeza, porque significaba que ya no necesitaba el dolor para justificar mi historia. Lucía también cambió. Dejó de pedir perdón todo el tiempo. Empezó a hacerse responsable, sin autoflagelarse. Aprendimos juntas que reparar no es castigarse, es transformar la conducta. Hoy hablamos de todo, Ana, a veces demasiado, pero nunca volvemos al silencio que nos enfermó. No volví a enamorarme rápido. No lo necesitaba. Aprendí a estar sola sin sentirme incompleta, a celebrar mis logros sin compartirlos por obligación, a descansar sin explicaciones. Y cuando finalmente abrí espacio para alguien nuevo, lo hice desde otro lugar, sin promesas grandilocuentes, sin votos silenciosos, solo con una regla clara: la verdad no se negocia. Message final. La vida no se rompe cuando se cae una mentira, se rompe cuando seguimos viviendo dentro de ella. A veces el mayor acto de amor no es salvar una relación, sino salvarte a ti, y eso no te hace egoísta, hace consciente. Si estás leyendo esto y cargas con un silencio que te pesa, escucha bien, no tienes que destruir tu vida para vivir en verdad, pero sí tendrás que destruir la mentira. Y aunque duela, al otro lado hay paz. El final, cuando la verdad deja de doler, el tiempo no borró lo ocurrido. No lo hizo pequeño, ni lo volvió anecdótico. Simplemente lo colocó en su lugar, como esas cicatrices que ya no arden, pero que siguen ahí, para recordarte que sobreviviste. 2 años después, mi vida no parecía extraordinaria desde fuera. Un trabajo estable, un piso modesto, mañanas tranquilas, cenas sencillas, a nada que presumir. Y sin embargo, todo era distinto, porque ya no había nada que esconder. Lucía y yo caminábamos juntas una tarde de primavera, por una calle llena de naranjos en flor. En el aire olía a inicio, a cosas que no necesitan explicación. Me miró y dijo algo simple, casi susurrado: gracias por no convertir mi error en mi condena. Yo le respondí con la verdad que había tardado tanto en entender. Gracias por enseñarme que el silencio no es lealtad. No hubo más, no hacía falta. Nunca volví con Daniel. No por orgullo, ni por castigo, sino porque el amor sin verdad es solo costumbre con miedo. Y yo ya no vivía desde ahí. Aprendí que el fracaso no fue el divorcio. El fracaso habría sido quedarme en una vida que exigía silencio para funcionar. Al romper, no me destruyó. Hoy no mido mi éxito por lo que conservo, sino por lo que ya no necesito fingir. ¿Camino más ligera? Duermo mejor. Y si alguien me pregunta qué aprendí de todo esto, siempre respondo lo mismo: en que ninguna promesa vale más que tu paz, que la familia se honra con verdad, no con sacrificios invisibles, y que a veces el acto más valiente no es perdonar ni olvidar. El voto silencioso terminó el día que decidí hablarme con honestidad, y ese día, aunque perdí un matrimonio, gané una vida que por fin me pertenece. En fin,